kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, ang pakisumar kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpis sa lakos sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, kanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indong mga tugang nako ipamibi sa kagurangnan kang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Mamibi kita, O Diyos na nagbuot ngan bugtong mong aki, magtiyos kan krus sa pagligtas kan katauhan. Warasan namimibi kami, na magkanigong magkamit sa langit kan mga premyo nin sa iyang pagtubos.
Uli kay Kristo kagurang nanyamo sa imong ngaki, kay bamong nabubuhay asin nagahari kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Matukaw po. Duman sa lantad, mandang sinda nagbabaklay, ang mga tao naghinanakit, asin naggurumod-gumod. Ipinadara ng Diyos sa sinda ang sarong tanda, ang halas na bronze sa tukon, na ang minahiling nararahay sa kinagatan kan halas, saro ining lalawgon, uladawan kan krus ni Kristo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga numero. Hali sa bukid nin Or, naglakaw ang mga Israelita, pasiring sa dagat na pula, tanganing mag-agi sa palibot kan dagat nin Edom. Alagad sa dalan, nawaraan nin pasensya ang mga tao, asin nagtaram sinda, tumang sa Diyos, asin ki Moises. Naggurumod-gumod sinda, daw ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayo nin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini, nagpadaraan kagurangnan nin mga mararang halas, asin siningot kan mga ini ang mga tao, kaya dakol sa sainda ang nagadan. Nagduman ang mga tao kay Moises, asin nagsabi, nagkasala kami, kanagtaram kami tumang sa kagurangnan, asin sa imo. Mamibi ka sa iya, na haleon ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tao. Tinaramanin kagurangnan si Moises. Gumibukanin sarong halas na bronze, asin ibugtak mo sa sarong palaw. Ang lambang masingot na humiling sa iya, mauumayan. Kaya naggibo si Moises nin sarong halas na bronze, asin ibinugtak sa sarong palaw. An si Isayman na nasingot, minahiling sa halas na bronze, asin nauumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Banwaan ko, dangugaan sa kong katukduan, asin hinanyugaan sa kong itataram. Bubuksan ko ang sa kong nguso sa parabola, asin ipapahayag ko ang mga suanoy na kasabihan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Kan gadanon niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay. Nagbakle asin tudok sa puso, na namibi sa iya. Nagirumduman ninda na ang Diyos iyo ang sa indang parasurog, na ang halangkawing Diyos iyo ang sa indang kagtubos. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Alagad gabos kaputikan ang sa indang sinabi, ang sa indang itinaram bakong tudok sa buot, ang sa indang puso bakong dayupot sa iya, bako sindang maimbod sa iyang tipan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Alagad mahihirako ng Diyos sa iyang banwaan. Pinatawad niya ang sa indang kasaalan, asindain niya sinda ginadan. Dakol na beses niyang pinugulan ang sa iyang kaanggotan, asindain niya pinukaw ang sa iyang labi-labing kaanggotan. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Sarong himno ang ipinahayag sa surat ni San Pablo
sa mga taga-Filipos. Ini nagpapahayag kan papel ni Hesukristo na apisal kan Diyos non niyang kamugtakan, nagpakumbaba, inako an kagadanan duman sa krus. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na nasa sa iya ang pagka ni Diyos. Alagad, da siya nagdayupot na pantayan ang Diyos, kundi magpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sarong uripon, ipinangaki siring sa tawo, nagpakumbaba siya asin nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan sa krus. Huli kaini, iniitaas siya nin Diyos, dangan tinauan nin ngaran, na orog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa irarom nin daga. Tanganing ang gabos, magpahayag na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan, sa kamurawayan nin Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangdan, Bapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Mayo pa ni nakasakat sa langit, kundi an aki nin tawo, na naghihilig hali sa langit. Siring na initaas ni Moises ang bronseng halas sa sarong palo, duman sa kalantadan, siring man kay puhan na itaas ang aki nin tawo, tanganing ang sisay man na magtubod sa iya, magkamit nin buhay na daing kataposan. Huli tanamuot na gayo ang Diyos sa kinaban, kaya itinao niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya, daing magadan, kundi magkamit nin buhay na daing kataposan. Huli ta daing sinugo nin Diyos sa kinaban ang sa iyang aki, tanganing hukuman ang kinaban, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po.
Maray na apon mga kanguran, maugma mamuyang fiesta kanato ngamin. Usad man ako sa mga nagdakulo na ina-appreciate a pagpipiesta. Kaya naging apisyon man ako sa fiesta. Kaming daruan ni Father Sinen na taga San Miguel, bukusan ang nagka-apisyon sa pagpipiesta. Nagka-apisyon pa sa magsilong sa mga baile pag migpiesta. Kaya laka di makababaili ni Father Tiham. Daog ako kan sa pagbabaili. Sa pagka-apisyon, nawiwili na tutuod po ana tao na ikamuya ana okasyon o oras ka mga aktibidad ka pagpipiesta. Alagad, kung pagmasdan ta sa maray, ako ginurang naman sa uban ng panahon sa kapipiesta. Piesta sa parokya, piesta sa mga barangay. Usad na pirming kamatian tang dinaalin sa kapiestahan, akamumuyan ta migbinaydan naman, migsinilngan, migkausadan, langray ka mga pangyayari pag piyesta. Uda isnaban, kapag piyesta, sabi kan, welcome ang amin. Uda pinapalain, da pinipili. Maski di mo kabiribisto, maski 5 na kaiba, okay sana. Welcome, papakaunon. Maski nga ni kulang na ana isusura, welcome pananggad, may na kamo, migkaon. Agko, siyempre kita nababaydan na mas ararom sa kamumuyan. Pwedeng para kanato nagigianan kita sa marahay sa kamumuyan ka fiesta, ta mig-istoryahan naman. Agko mga mig-abot, agko mga migdalaw, migkurumustahan, migbalik tanaw, migrumruman. Maski nga ni po dapag kaon na dakul sa pag-aratubangan. Pero makulor a fiesta, mambiya a fiesta. Kung kaninyong napagmamasdan po, maski kitag ko mga imbitado na mga galin sa ibang nasyon, na uban na di kita nagkasinilngan. Pag dinadalaw sira, ausad kong ginurangan na namalisyahan, di man aanap kapag kaon na lanang sisiram. Aanapon ka na tawong halimbawa, uban na di mo napagbaydan, kinuno sukandang napunan man sa buhay nira. Umaanapan sa tuyo. Agkong ya kasi itong tuyo. Agkong ya kasi itong binadi. Di na nga ka di pagkaunin niya. Agkong ya ka binadi. Agkong ya ka karpa. Agkong ya ka unod to so paglulugan sa laman sa lokay sura. Pikadilyo. Kaya ikaman kamas na nanaman ta. Bukong amoyan linalaom mo na pwede ning anapon nakaunon. Hindi. Ikinamumuya tapayan. Ginigibo tapang magian sa buot tapang paunrahan. Ilabi pa kan,
buot ta pang gibuhon na mas ararumpa ano pagkakataon ka fiesta. Ginigibo ta pang mas makahulugan. Kaya bukos na nang nagtatapos pagpipiesta sa pag-istoryahan o paana pagdalaw, matapos na sa ipag-istoryahan, ana nagiging bunga na ikinakaray ka buot ta, agko pa nauuman, agko kinaabtan, agko nagiging kasunduan, agko natatabangan, urog ng matabangan kita na mag-move on, go forward. Kaya, por lo menos, sa kanakong pagka-isi ka bagay na arog ka na nakanakong napagmamalisya, usad na bagay ka na ko na di ko malingawan. Kita palaan bilang mga Kristiyanong Katoliko, ana pakikifiesta, bukusan ng kaugalian, tanganing utubunta o kumpliyon, kundi buot ta na agko kita sariwaon. Agko i-highlight, agko balik-balikan, agko kukuntinuaran, tanganing agko paurog na malalauman. Buot sabiyon, nababaydan ta, namamatay ta, pati sa bilog tang pagkatao, na saan pagpipiesta, bukusan na yung tanganing magpaonra sa iba, ni bukulang pagpaonra sa sadiri, kundi siring man, tanganing parehas kita, magkaagko sa sariwaon, pipreskuan sa buhay tanguan. Mangangod, sanguan na panahon man sa simbahan, matuod naging kagawian na fiesta. Alagad buot tang darahon pa sa pagiging simbahan, aka na tong fiesta. Sa sinasabi ka na tong Santo Papa, na binabaoy kita ngamin, na magin usad na simbahan na sinodal. Ang pagbaoy naan Santo Papa is a call. Sabi sa usad na tagapamahayag, kamanunungod ka synodality, usad na profesor, sabi niya, Pope Francis' call to focus on synodality at the present time is not something new. It is rather a call to restore and deepen our roots as the people of God, now journeying together in a common mission as followers of Jesus since time immemorial and until the end of the world. Sabi ni Jesus, I will be with you until the end of the world. So pinunan ni Jesus, amo buot tang preserbaron. So kapinunan ki Jesus, amo buot tang patatagon. So pinunan ni Jesus, amo buot ta na urog pang magin presko sa satuyang pagkabuhay. Kaya amuyan nagtataw ka na to sa mas urog na ararom na pakahulugan ka fiesta. Bukusan na nakita usad da simbahan na minimidbid ta kita mga binunyagan, kundi agko usad da klase kapag katawo ta sa pagiging Kristiyanong Katoliko, na magin kita Christ-centered people. Usad na kadi, nakanatong tinatawan sa emphasis o highlight kinbaga, san ka natong
pangapudan o pagbaoy ni Santo Papa para kanato ngamin to restore and deepen our roots as the people of God now journeying together as Christ-centered people is to recognize in ourselves as the people of God undergoing history, a Christ-centered people on pilgrimage towards the truth. Paiyan sa urog na kamaturan manunungod kay Jesus. Kaya, usad na kanatong pigmimidbid, pigbibisto, amo ding kanatong minimidbid na tagapag-antabay kanato sa dibanwaan kanabwa. Pag inaabot a Mayo 2 saka Mayo 3, amo ana mahal na Santa Cruz. Buotan na urog na kitang magin arani sa satuyang kagurangnan si Ki Jesus sa paagi kang mga bagay na kanyang pinunan sa di ibabuka ding raga. Particularmente, usad na kan na di ta pwedeng manigaran, amo ana Santa Cruz. Kadakul ka pwede tang mga pwedeng mapag-midbid na mga legacy sabi. Agko kita mga sacred sites, arog ka Holy Land. Agko kita mga pilgrim church na binabaoy na pinag-iiyanan, na kinsari nagpeperegrinasyon kita, nagdadalaw kita, pinapangadjian ta, iniistasyonan ta pa. Alagad, ausad na bagay na nagtataong kakumplituhan, nagtataong kabuuan, kangamin ta na ispuwersos, tanganing patatagon, unuman na bagay na kanatong minana, kupanahon, amo ana mahal na Santa Cruz. Maski sa gawi-gawi ta mangangod, agkubaga po kita sistema o programa. Bagong unabunyagan na aigin, una tang itinututuro ka aigin, amo po ana pagtandaan kan Santa Cruz. Buko kin uno di makasisimbag raw kag igin na babayi o kag igin na babayi o kagiging na lalaki na magsimbag sa pag-seremonya o rito kana bunyag. Buko man. Inahanda tang una, amo ana igin. Pinaggagabayan ta sira, o nonoy nini, amo di pagtadaan ka Santa Cruz, sangarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, ta ikabubunyagan na. Iapwera kan. Tinututuruan ta pa po anak ka na tong mga igin, na unang-unang pangadjion na kaipuan mo ngayang ma-memorize, matuong mo sa sadiri mo, luway-luway, amo, ana, ama, niya mo. Kaiba na saan pagtuturo, kinmi ngadji ngaya ka, migpangros nguna. Pakapangadji mo ngaya, migpangros na naman. Tauno raw. Tasangamin na mga pwedeng namanata, na agko halaga sa buhay kakanatong kagurangnan, mahal na Santa Cruz, amo ka na to tinatawan pagpipiesta sa dinabwa, ka May 2 sa ka May 3. Kung kita magbalik tanaw nagatikot, rumrumunta, uno napapalaman sa forma o disenyo kan krus. Na sinasabi ta, ini ang nagdara nin kaligtasan. Tinubos kita ni Kristo bako sa paagi kan sayang pagsakit, kundi sa dakulan niyang pagkamuot sa sayang Ama, asin sa sato, na ipinahayag niya sa paagi kan sayang pagsakit, asin pagkagadan sa krus. Bukuman su kanyang pagsakit palan, nagtao sa katubusan kanato, kundi su pagkamuot ko nakapako sa krus. Inako ni Kristo ang sayang kagadanan sa bilog na buot, talingkas asin may pakaaram,
tanganing utubon ang misyon na tinao sa iya kan Ama. Ilinigtas kita ni Kristo sa paagi nin duwang mahalagang gawi sa forma asin disenyo kan banal na krus na tanda kan sayang pagsakit sagkod sa kagadanan sa krus. Enot, hinali niya ang satong personal na kasaalan sa paagi kan pagdara sa to kan kapatawaran kan Diyos. Kaya unang-unang sarita niya, sadto banal na krus, Ama, patawada sinda, taday ninda aram, ang sindang ginigibo. Kapatawaran. Ikarwa, na ginibo ni Kristo sa pagligtas kanato, ikarwang gawin niya, ibinalik niya ang marhay na kamugtakan na naraot huli sa kasalan sa paagi kan mga gawi nin pagkamuot. Sa ngamin na kanya pong ipinagpahayag kanato o katuturuan ni Jesus, amo a pinakadipisil sa maray, amo a pagpapatawad. Okay lang kung di na ka mangastor, di na ka magbalos, di na ka mag-ikit, di na ka makataban, di na ka makapag-chismis, di na ka makapag man na maraot na pwede mong gibuhon, pero a pinakadipisil, amo a pagpapatawad. Pirang beses ko ngaya dapat patawadon a kanakong ngud, sabi ni Pedro, asinan sabi ni Jesus, bukusan ng 7 beses, di kami bilang sa pagpapatawad, kundi 70, 7 beses ang pagpapatawad. Forever. Kaya, nguwan, sa kanatuman na pagtitipon sa banal na misa nin pagpapatawad nin Diyos sa pagrumrumta kakanyang mahal na krus. An pakikiuyon niya tungo niyan sa hiro kan simbahan sa panahon na ini nabuot kan sa tong Santo Papa na an simbahan magin sinodal, an sarong Katoliko, kaipuhan man, igwa nin Katolikong puso, Katolikong kalag, Katolikong isip, asin Katolikong kusog. Sa hapot kun arin ang pinakadakula sa mga tugon, si Jesus nagsimbag, kamo tan mo ang kagurangnan mong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong isip, asin bilog mong kusog. Ang simbolo na ini kan krus, nangangapudan sa to na bilang mga Katoliko, an sa tuyang puso, kalag, isip asin kusog, kay puhan man tunay na Katolikong pagsunod kay Jesus. A Katolikong puso, iyon puso na pinorma susog sa mahal na puso ni Jesus. Ang Katolikong puso, iyon itong nakakakuanin kahulugan sa pagsasakripisyo. Apisar, buot mo kintanang magbalos, di na ka binabalos, sakripisyado ka. Kinpwede kang bumalos na mga storika, kulgan mo man, kintana, alagad, pinupugulan ta, pagsakripisyoan. Para sa sarong Katoliko, ang pagsakripisyo, sarong regalo, pagkakataon na magtalubo sa pagtubod, paglaom, asin pagkamot, apisar kan sa tong mga kasakitan, kita day madadara nin kaugmahan sa iba. Ang Katolikong kalag, apisar na ang tao parehong hawak asin kalag, ano ang Katolikong kalag? Na ninhuli sa kalag, kung kaya ang tao nakakalaom sa buhay pagkatapos kan kagadanan. Ang tao na'y iba sa ibang mga linalang, ninhuli ta igwa siya nin kalag. Igwa kita nin espiritual na buhay, huli ta igwa kita nin kalag. Alagad, ang Katolikong kalag, iyo itong sumitido, naghihimati,
kan tataramon kan Dios na pinapakusog kan Espiritu Santo sa pakikisumaro sa iba, sa paghimati asin pagdangog sa iba, asin sa pakikiibaman sa iba. Kaya tulo a prosesong sinasabi ni Santo Papa: encounter, listen, and discern. Ang espiritual na buhay ng tao, iyon persa na nagpapahiro sa estado niya to bilang tao, alagad ang katolikong kalag, nagmimidbid na ang tunay na burabod kan totoong kapangyarihan, iyo ang Espiritu Santo, kun kaya naghingo siyang patalubuon ang sa iyang buhay pagpapamibi. Sa paagi kan pagpapamibi, ang katoliko napapakusog ang sa iyang espiritual na buhay, tanganing magkaigwaman siya nin kusog na utubon ang sa iyang misyon bilang Kristiyanong Katoliko. Katolikong isip. Ang katolikong isip, iyo itong nakakasabot kan mga linalaman kan katolikong pagtubod, asin padagos na nagmamaot na pararomon pa ang kaaraman asin pakasabot kan mga katukduan kan simbahan na katoliko. Diri nagpipili, sumitido sa katukduan kan simbahan. Ang katolikong isip, bilog na nakakasabot kung ano ang kahulugan kan pagiging sarong katoliko, asin malinaw na namimidbidan ang mga pinapahalagahan kan Kristiyano sa mga bakong sa Kristiyanong kaisipan. Katolikong kusog. Ang katolikong kusog, maigot na aksyon, tanganing itugdas ang kahadean kan Diyos sa kinaban, nakagamot sa katanusan, asin pagkaherak nin Diyos. Daing iba, kundi sa pagtandaan kan mahal na Santa Cruz. Ang katoliko na may puso, susog sa mahal na puso ni Jesus, may kalag na nakatakod sa mensahe kan tataramon nin Diyos na sa Jesucristo, ang katolikong isip na armado kan katukduan kan katolikong simbahan, day nag-aalangan na maggibo kan mga malidaw na lakdang na iharubay ang pagtubod, pagkamuot, asin katanosan na Diyos noon. Ang katolikong kusog na ipapahiling sa danay na paghanap kan pinapahalagahan kan ebanghelyo, apisar sa tahaw kan mga agyat nin manlain-lain na kultura asin banwaan. Kin kita nag-iisi kaaldawan man nguwan na aldo. Tinawang kita sa usad na ehemplo sa persona kabuhay ni San Atanasio. Saint Athanasius, nguwan man a kanyang fiesta na kinsari iya nagin matatag na surugon ang doktrina Kristiyana, a doktrina o kamaturan o katotohan manunungod na si Jesus tunay na Diyos asin tunay na tao. Kaya ang nagraan sa banal na krus, tunay na Diyos saka tunay na tao. Matindog po. Ang
sa satong pagselebrar kan kapiestan kan mahal na Santa Cruz, mamibig kita sa satong amang langitno na nagtugot na si Kristo ipako sa krus, tanganing kita iligtas asin tawan kan buhay sa pagi kan seng pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Sa lambang pag-arang ang satong pamibig, kagurangnan kahiraki kami. Kagurangnan kahiraki kami. Ang satuyang Santo Papa, si Papa Francisco, mga obispo, Ang satuyang Santo Papa, si Francisco, mga obispo asin kapadian, nalugod may pagbangraw ninda ang liwanag kan krus ni Kristo. Mamibi kita. kagurangnan kahiraki kami. Ang gabos ng mga lideres, orog na ang mga namamayo kan satong nasyon, provinsyal asin mga banwaan, napadagos lugod sinda na maghingowa para sa ikakarahay kan sindang mga nasasakopan. Mamibi kita. Kagurangnan kahiraki kami. Ang gabos na nagtatabang sa satong parokya, nalugod pakusugon nin Diyos sa tahaw kan sindang kadifisilan sa buhay, asin balsan nin Diyos kan sindang danay na karahayan. Mamibi kita. Kagurangnan kahiraki kami. Para sa to gabos na yaon sa selebrasyon na ini, nalugod makanood di Kristo sa pagpaasan kan satuyang krus sa paagi kan kapakumbabaan, asin kahuyuan nin buot. Mamibi kita. Kagurangnan kahiraki kami. Kagurangnan na Jesus, danay na misteryo para sa mo, ang sa imong banal na krus, siring man ang gabos na kasakitan asin katikapuhan, alagad kami, minasarig sa imong tataramon, asin padara, na iyan dalan pasiring sa tunay na kaugmahan, asin katalingkasan. Gibuhaman nan sa mong krus magin tagapagdara, nin kaugmahan, asin buhay ngunyan, sa asin sagod paman. Amen. Matukaw po para sa pagdulot kan mga atang.
Tindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganian sako, asin an sendong atang, maako man lugod kan Diyos, amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami ning dulot na nagdarakan kasalanin bilog na kinaban sa altar kan krus, maglinig sa mo sa gabos na kasalan, huli Kesu Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhanading kasagkuran, tatinugdas mo ang kaligtasan nin katauhan sa kahoy kan krus, tanganing kung sain ang kagadanan nagsusupang, duman ang buhay mabangon giraray, asin ang nangdaog sa kahoy man madadaog, huli Kesu Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumaw ang mga angles kan sa imong kabanalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga paladan na mga serafines sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan. Nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sendan sa mong mga tingog, sa kaugmanin mga magkairiba na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal burabo nin gabos nakabanalan kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan sa Jesu Kristo kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaakini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idodulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanyamanin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan baggo asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako.
misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan siyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos. Kaiba ni San Jose na sayang esposo. Kan mga banal apostoles, asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo. Magkani gumagin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Sesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinapatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya muan katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglawom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Tiklod po. Uya an korder kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban.
Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan Yesu Kristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngangayon-ngayon na ang tinubos mo, huli kan krus na nagtaong buhay, darahon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat, siya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon.
matukaw po ang gabos para sa sarong mensahe ng pasasalamat ni Father Aurelio. Diyos maray na gabi kaninyo ngamin. Ngunyan po iyo in ika siyam asin besperas kan kapestahan kan satuyang titular an banal na krus asin ika waluman na nobinaryo sa kaumuan ni Inang Katipanan. But kong pasalamatan sa pagkakataon na ini ang gabos na nagpartisipar, nakisumaro ngunyan sa misa. Ini po inapod niya itong Vicarial Mass. Asin, enot, but kong pasalamatan ang satuyang celebrante, mayor na celebrante asin predicador, ang tunay na tagadigdi, Father Leon Pajardo, ang parish priest, kan St. Jude Tadeus Parish, San Miguel, Bato. Palakpakan po niya ito siya. Salamat po, Father, sa imong sharing as in pagtabang sa mo sa refleksyon para sa tema ngunyan sa pagselebrar kan kapestahan kang banal na krus. Siring man ang pamayo kan sa tuyang bikariya, tagadigdiman sa satuyang parokya, ang Vicar Foreign, si Father Sinen Tiham, Parish Priest kang St. Dominic of Guzman, Santo Domingo, Nabua. Ang iba pang mga celebrante ngunyan, iyo po si Father Robin Abanyo, Parish Priest, Our Lady of Miraculous Medal, Parish, Santiago, Iriga. Reverend Father Alex Gimpol, classmate ko po, taga-Pili, palakpakan po niya ito siya. Reverend Father Francis Philip Bersabe, ang satuyang kataid na parokya, ang Parish Priest, Nuestra Señor de Katipanan, Paloyo, Nabua. Father Edward Plitado, taga-Digdiman, Parish Priest, St. Peter Baptist Parish, Old Moriones, Ocampo. Father Ronald Asog, Parochial Vicar, Most Holy Trinity Parish, Bato. Father Nino Mirandilla, Parish Priest, St. Joseph Parish, Palsong, Bula. Of course, our very own Father Jun Nabo and Father Pepe Pimentel. Igwa po kitang diakono na nadistino sa Most Holy Trinity Parish, Bato for 3 months, kaya siya po magsisurvey man sa satuyang vicariate, not only sa Bato, pero kung may mga big activities, siya man po magsiservice sa satuyang vicariate. Ang pangalan niya po, Reverend Michael Angelo Escriba, the only deacon sa Archdiocese. Of course, sa kuyang pinapasalamatan ang Parish Pastoral Council sa pag-inisyar ngunyan kan pag-dutok. This is the first time for a long time na may kita ning dutok para alagad ngunyan talagang sinda nag-insist na should have dutok sa kaumawan kang banal na krus. So salamat po sa gabos na partisipante sa dutok ngunyan na hapon. Of course, ang mga liturgical ministers, lectors, extraordinary ministers of Holy Communion, ang satong choir, ang Parish Youth Ministry. Palakpakan niya ito. Last but not the least, the live streamers team, the acolytes, mga servers ngunyan. Asin po kamo gabos na maski busy ngunyan, yaon po kamo sa pakisumaro sa pagselebrar niya ito kan Vesperas sa kumawan kan sa tuyang titular. Salamat po kaninyong amin. Maluhod po kita para sa pamibi sa banal na krus. Pamibi kan pagdusay sa mahal na krus. O mahal na krus,
Sa kapasalamatan asin kagalangan minaluhod kami sa imong atubang. Magpoon sa aldaw na ini asin sagkod paman, ipinapanungod niya mo ang samuyang buhay sa maestrong ipinako sa krus, nagatang kan sa ing dugo asin buhay huli sa mga tao gabos. Magiging kaming surugoon kan krus, asin patutunayan niya mo ang katukdoan kan samong maestro. Magiging kaming mga lingkod sa krus, asin dadarahon ang waras na biyaya kaiyan sa samo asin sa samong kapwa. Magiging kaming mga katuod kan krus, tagob na gayo kan espiritu kayto, huli sa muya, nagadan sa krus. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. bendisyonan kita kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos nan Santa Misa, lakaw sa pagharubay kan marahay na bareta nin kaligtasan na Jesucristo na nakapako sa krus. Salamat sa sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva sa mahal na krus! Viva! Palakpakan po niya to ang sa tuyang mahal na Diyos.